Hei, lungdam e, hunte kipan to pah ni le guai, tuni Pasian in mete. Mah e, mah e. Mah e. Hun pha hong pia. I Pasian tungah lungdam mahmah hang inah, Pasian inah Nipi ni siangtho nuamtaka hong omsak, hong musak khawm maw. Nakpi takin a lungdam hang cih tua masa in pulak hang in, tuni pen nute ni ahi mah banga, Pasian inah nute leitung gam bup a om mete nute khempeuh thupha hong piaksak ta hen ci inah, hih Zomi kiuapna panin a pai masa hang ei. Inah, a diakdiak inah tuni hi taka siamah Cing Lek zong mete American gam pana maw, hih banga Zomi guk kiuapna group ah a hun manpha hong piakhia ahih man inah siamah nu tungah zong a lungdam mahmah hang ci inah Zomi kiuapna group min tawh lungdam ko hang ei. Inah i hun kipatna ding inah Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Paunak a lian 20 a neu 20na. Na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga meivak kisumit na bang ding hi ci ei. Inah hunte apna nei ning ei. Topa lungdam ung, tuni hih bang inah Zomi kiuapna group panin, aw, nute itna, nute thupitna kikum khawm thei, kipulak khawm thei ding ka hih manin lungdam ung. Hih hunte sungah nawngkaina buainate om het loin Topa laite awk niam nawp cih om het loin ah, hunte a patna pan a laizang a tawp den nuamtaka nong gualzawhpihna ding utin na khut siangtho sungah ka hun neih lai teng khempeuh hong ap ung ci ka Pasian. Amen. Amen. Inah tun, siamah nu, hun a pia hi Topa ni, siamah na deih tantan nangma hun maw. Nang zong hun sawt ngah lo na hih ciang mete na deih tantan, nute ni ahih man inah nute hoihna, nute a ding inah tate bangci dan ci ahi zong mete nangma i deih tantan hun hong la in ci inah hun hong pia ing le siamah. Khutbetna tawh buak ni ei. Lungdam ei. Vekpi tungah vaihawm no makaite tung lungdam thu ong ko le Topa Pasian i hehpihna pha ding ei. Tuni nute ni ah hun tomno khat la thei a, sak le khang pan kikaikhawm hih Zoom sung panin ah Pasian i hoihna le ama i nute a cih koi bangin ah nute dinmunte hun tomno sungah pulak khuan ngah ka hih manin Topa Pasian min phat ing, Topa minthanna hi ta hen. Amen. In a masa pen in ah nute, nu a cih pen, zani khawng in zong, tu sung teng ci ni maw, ka lungsim sungah bang ong om hiam cih leh, aw, nu a cih i dinmun pen i tapidaw nuntakna sungah tapidaw Pasian kammal tawh hih bangin ah, ka etkak tak ciangin nu dinmun a cih pen Huhpa Kha Siangtho tawh ka lungsim sungah teh in ah, tehkak ci ni maw, tehkak in ah, aw, hi ta, hi ngel ve e, Topa Kha Siangtho, Kha Siangtho i nasep pen tua leitungah a i muh theih, i lawn theih, i nute i ong pattah dan tawh a kibang setset hi mawk ve e, ci in ah ka lungsim sungah tua ong omna tungtawn in ah tuni in Topa Kha Siangtho pen nu bangin ah eite ong huai hi a cih kammal, a cih thulu ong keng ing. In a masa pen tua mun a dingin ah Isaiah 63 a neu 14 bulphuh nuam ing. Lai Siangtho pen bel munpi nih mate, munpi nih siksan in ah tua bulphuh nuam ing. In Isaiah 63 a neu 14 pen ken hih teng panin ah Zolai in ah ong sim masa leng maw, tua khit ciangin maban zom in ah Isaiah 63 a neu 14 ah maw. Sorry, a neu 13 ah bang hiam cih leh, Topa in tui thuk kangtangin amaute a paipih ciangin, 13, sorry, 14 ah maw. Lonona khuam sung a zuansuk bawngte bangin Topa in amaute tawldamna a pia hi. Tua bangin Topa in a mite lamlak ahih manin amah minthang tawntung hi. Khatvei ong sim kik ning. Isaiah 63 a neu 14. Lonona kuam sung a zuansuk bawngte bangin Topa in amaute tawldamna a pia hi. Tua bangin Topa in a mite lamlak ahih manin amau minthang tawntung hi. Ama minthang tawntung hi. I simkhiat kammal mimit a ei tan ciat a ding Topan thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Hi. Amen. Zolai in ka sim ciangin Topa in ci-in ah, Kawllai le Manglai siangtho ah Topa Kha Siangtho in maw, Kha Siangtho in a ci hi maw, Topa in Kha Siangtho in lamlahna maw, Kha Siangtho lamlahna in ah hong, ama mite tawldamna pia maw, Kha Siangtho lamlahna in ah tawldamna pia in ah, tua ciangin lamlak ahi, lamlak in ah minthanna tawh tuam a ci. Kawllai in ah tua bangin na ki-at hi maw. In ah ama i minthan nadingin a lamlahna ahi hi. Tua pen Kha Siangtho pen ama i lai, Hebrew lai tawh a at uh tak ciangin ci, a masa gospel Matthew, Matthew lo, Matthai, Matthai, Marku, cihte pawl khong a laitak in ah a at cil original pen Matthai bang te Hebrew ah a ki-at hi ci ahi ve maw. A nung ciang a Greek ah a ki-at kik ci in ah. Tua pen a at lai, tua Matthew in ah, Hebrew in ah, Hebrew ci Aramaic maw, Arabic tawh a laimal kibang in ah ci. Kha Siangtho pen bang tawh aman na at hiam cih leh, Kawlpau hi leh tu mah maw, numei maw, numei, nu, numei ci dan a aman na a deih pen na gen ci, a deih pen tua piangsak ci. Tua pen koi mun bang a hiam cih leh Matthai a lian 3 a neu 16 sungah ahi tam maw. Lai, Topa Jesu tui kiphumna, tui kiphum tak ciang a vantung panin ah awging hong za hi ven maw. Matthai a lian 3 sungah in, a lian 3 a neu 17 maw, 16, 17 ah. Tua pen vantung hong kihong in ah a tungah vakhu hong tuak in ah, Pasian Kha Siangtho pen vakhu bangin hong tuak in ah aw za ahi ve maw. Tua pen amah original atna sungah, nu, numei maw, numei, nu in nu aw za ci a at hi ci se ahi ve maw. In laibu sungah Lai Siangtho siam, siam siat scholar te at hi maw. In tua hi in ah bang a kiciamteh hiam cih leh Kha Siangtho pen numei nu dan, taktak bel nu, Pasian bel numei pasal a cih ahi hi lo e. Ahi hang a Kha Siangtho pen nu tawh na kiciaptehna thu khat pen sin kha ing maw, Topan minthanna tang ta hen. In tua le tua kawm in ah nute ni ahih manin ah, nute ni tawh kisai, hih bangin ah zom to khawm hi, tua minute 20 sung khawng in ah maw. In masa pen in nute pahtawina khat kong gen masa nuam a. Tua in ka siksan nop Lai Siangtho mun pen ahih leh Paunak a lian, Paunak 31 maw, a tawpna ah, 31 a tawpna ah pen, 30na ah maw, ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. In a neu 30na i a B sentence a ci ni maw. In a gen pen Topa a zahtak numei phattak ahi hi. In Lai Siangtho i ciaptehna pen thuman thutak ahih manin ah, tua thuman thutak sungah hong hilh ahi melhoihna khawng, kizepna khawng, a puatham teng khawng pen ahih leh zuau bekbek maw, a hiang in ah Topa zahtak mite pen ahih leh a phattak ahi hi ci in ah, tuni in ah Hih line sungah hih thu a ngai kha numei nu khempeuhte tungah a phattak numei ahi na hihna uh tungtawnin Topa hehpihna phat bek tham lo in ah na nuntakna uh ah Topa i mai-ah a paktat huai le a phattak numei hi ciat dingin mailam na nuntakna uh ah Topa Kha Siangtho in lam hong pi ta hen. Amen. Nu dinmun cih pen no nu bangzah om, no ta bangzah nei a maw? Ken thei keng in ah tu lian laitak pen kei ta lian ahi lo, ken ta khat nei in ah gol khin ta ci ni maw? Ahi hangin ken midang ta thum ka kep khat om e tu lian laitak. Tua thum ka kep tak ciangin ah bang ngaihsun ka hiam cih leh zingsang a tho uh a bang hang kap uh hiam? Zanin a lup ding uh ciangin bang hang kap uh hiam maw? Bang hangin a kapsa in tho uh a, ahih kei leh bang hangin a kapsa in sang pai uh hiam ci a lungngai in thu ngenin ka om ciangin ah a kitangsapna ka mu kha a. I mu cim lo. Ci ni, tua ciangin ah tua pen nu khat i limtak i makaihna kitangsam khat ka muh tak ciang Topa Kha Siangtho hong hilh in ah a ihmut hun teng uh khel ci ni. Khel in tua ciang a zan a a ihmut tak ciang uh a nuamtakin ah a ihmut theih nadingin mang hoih mangpha tawh a ihmut theih nadingin lupma a thu ngen Lai Siangtho sim pen lupma bek ah hihsak in ah tua khit ciang a lup laitak uh a Lai Siangtho kammalte Bluetooth tawh honsak e maw, Lai Siangtho Bible story ahi zong maw, Lai Siangtho tangthu ahi zong, worship la ahi zong in ah tua sungah amau ngai kawmsa ihmusak a taktak bel nute in ah Lai Siangtho tangthute khawng a ihmut ding uh ciang a sim in ah i sim kawm a lupna uh ah i simpih ding kisimpih man lo ci ni. Ahi hang tu hun tak ciangin ah hong huh thei ding van tuamtuamte hong om ta ahih tak ciang a tua Bluetooth te khawng ngai honsa a khan sungah daitak a meiteng a vek a mi ngaisa lung tua pen hong zong sang uh tak ciang a a ihmut uh hong cimin a zing tho hong nuam ahih ciang a zingsang a maitai sang tho uh, nitak a maitai sa ihmu uh, tua le an kam uh hong ihmu uh, tua le thu gen leng thu hong mang thei uh. Halleluiah. Thu gen leng thu hong mang thei uh in ah thu hong thei uh ci ni. Tua makaihna pen hong nuam tektek, hong nuam tektek in ah a unau in ah ki-it nading, kihehpih nading hong thei tektek un. Tua teng khempeuh pen ahih leh ka tuat ciang a amau i a sangkhak ni bang ciang a a haksat dan pen sun ni lo a bang hih ding cih thu hi ta hi ve maw? Sun ni lo sangkah level sang ah nai 6 sung bang va om ahih ciang a nop lai in ah sang tuah khit ciang a zong tawm vei bek hi in ah sangkhak ni pen bang ci ding ci ciang schedule suaisak in ah tua schedule sungah bang hun ah bang hih ding, bang hun ah bang hih ding, zingsang thawh kei pan nitak dong maw? Hisak in tua sungah amau hong lut thei uh tak ciangin ah ahi hang kei pen in ka patta ahih tak ciang kei gim in kei i kubain hun pen nei thei lo e maw? Tua ka hih tak ciang bang lungngai kha ka hiam cih leh, aw, nu khat a cih pen ahih leh thupi ka sakna lian tektek hi. Hong kihel nu khempeuh thupi hong sa ing. Na tate uh na pattah ding uh pen ahih leh tua nangawn kei pen sum zong hi lo maw? No pen sum zong kawm lai. Tua ciang a ei mite bang hi leh na pa uh, na pasal uh pen niangtui bawl ut lai maw? Coffee khawng bawl ut lai maw? A puan khawng taihsa sitset a deih lai e. Deih lai ahih tak ciang a tua bang bialbual tawh a om ei Zomi nupite pen thupi sak cih tak a thupi hong sa ing. Tua pawlkhat pen teek nei lai maw? A teekte tawh om lai ci ni. Tua teng tawh a tate makaih a cih pen a ol loh ding dan, sum zong kawm lai maw? Ina, aw, ta khat a cih pen khansuah nading pen ahih leh a ol het lo thu ahih lam pen tu sung teng ka phawk tak ciangin ah nute khempeuh zong kei hong suakkhia ka nu mahmah zong maw, pahtawina ka pia hi. Amen. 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 Ka nu in ah, kei nu thu hong gen pak leng tawm vei, minute 5 sung khawng. Ka nu in ah meigong khat hi a, ko unau li pha ci leng. Tua pen sum zong kawm in ah ko teng sang kahsak in ah Sunday school kah dingin ah a khut tawh hong len hong paipih in ah Jesu Gumpa Honpa a san khit a kipan a nuntakna pen nidang a biakinn a pai ciang le tapidaw nuntakna sung bek ahi lo, kha sungah a kha mit kihong khin ahih ciangah Pasian tawh kizop nop cih taka kizom nuam in ah zingsang nai 4 banga tho in ah zi a zi zuak ding a pai hi a, zingsang nai 4 banga tho a biakinn a pai in ah thu ngen. Biakinn a pai in thu ngen in ah a thu nget khit tak ciangin ah a sum zon ding teng va zong suak in ah innsung bangkua sungah an nek tui dawn ding teng tate a dingin hong van suak in ah kha thu lama zong hong vang in, hong van in ah a nuntakna pen Pasian kihta in ah citak in ah thuman in ah a nuntakna tua tawh hong tonpih tak ciangin tena i sim Lai Siangtho munah Paunak 31:10 pan sim leng bel numei thupina le suangmanpha sang thupi zaw a cihna a veka mu hangin, ahi zongin Topa a zahtak numei pen a phattak ahi hi ci. Ahi ta ciang hih nu khempeuh pen lakah tuni in ah no ken ka nu pen tuni in ah gentehna in hong zang nuam ka hi hi. Phattak ka sa hi. Ka neu in ka tel khol kei a, ka gol tak ciang ka tel tektek a, bang hang phattak sa ka hiam cih leh Pasian thu hong theisak bek hi lo, laitan hong neisak bek, hong pantah bek hi lo in ah kha thu ah zong tin tuni dong mah etteh tak cingin ah a kam in tampi a gen sang Lai Siangtho simin thu ngenin sumpi sawma khatte mantakin pia in, cikpiaknate pia in ah mite zong it in ah, kuchin sana seih cin e maw, tuate nei in ah van in ah amah ngiat pen mite a ding tangmi ding a khukdin ngeungeu in ah tuni dong thu ngen. Tuni dong mah Lai Siangtho le Pasian thugente pen amah tawh kipelh ngei lo ci ni. In a kum 65 bang hong hi ta. In Topa Pasian thupha hong piaksak in a cidam in ah, tua leh bang thupha om lai hiam cih leh ka nu min pen Thuang Go Cing hi in ah, hih Thuang Go Cing a kici meigong nu pen America khawng a teng ding a zong aman zong ngaihsut ngei lo ding, kuaman zong ngaihsut ngei lo ding. A yang ama nuntakna ah Pasian kihtakna, zahtakna nei ahih tak ciangin Topa Pasian thupha pia in ah a theih loh kalin a ihmut sungin thupha na pia in ah tuni America ko tawh teng khawm in ah kumpite'n amah limtakin ah en in ama i vaksa tawh ko nungta kik leuleu in Topa minthanna tang tawntung ta hen. Ka nu zong zahtakna ka pia a, bang hang hiam cih leh Pasian kihta numei hi a, pilna, tuni ka gen nop thupi pen ahih leh pilna tawh kisai hi a, pilna a cih pen, pilna kipatna pen Topa kihtakna, zahtakna pan ahih tak ciangin ah ka nu in ah hih pilna a cih pen aman zong ngaihsun kha lo ding. A yang Topa kihtak in, kihta in ah zahtak ahih tak ciang a nuntakna ah a lamdangpi takin ah Topa i pilna tawh Topa na na tuam a, na na kuan ahih tak ciangin a mailam ei Zopau in hi leh, i thu i ngaihsut ciang bang a leh thu limtaka ngaihsun dingin ah, bang a leh khangluite in ah, phamawh kei gen thei keng ei Zopau in. A yangin thu saupi tak ngaihsun a maw, gelkhol ding a cih thu paunak khat om ci ding. In tua pen ka nu'n leitung pilna khawng a neih loh hang Pasian kihtakna takpi tawh, zahtakna tawh, kihtakna tawh Pasian mai zongin ah Pasian tawh kizopna nuamsan, Pasian thu sungah nuamsan a om tak ciangin Pasian ama pilna tawh a na tuam tak ciang tate Pasian thu sungah khai in ah, in ko unau bang, unau li ah thum pen Pasian nasem a, Pasian sila in ah hunbit a thum om thei in ah ka nau nu neu pen in ko teng hong huh kik ci ni maw. In ah Topa'n tua phatna khempeuh bel Topa ka pia kik a, ka nu thu kong gen sese pen ka nu hi loin note ni nu khat tua ci hi leh zong ken hong theihpih leng a gen ding veve ka hi hi. In ah tua mun ah dena ka genna in pilna kisam maw, pilna ci ni. In ah i thulu ah pen Topa Kha Siangtho pen nu bangin ah aman mun ong la, nu tawh kibang a maw, nu tawh kibang Topa Kha Siangtho i cih mah bangin ah, dena Topa Kha Siangtho in ah Isaiah 63 a neu 14 sungah i sim, tua bawngte pen guam sungah a paipih tak ciang Topa Kha Siangtho in amaute nuamtakin ah paipih in ah, tua pen ama i minthan nading hi a cih mah bangin, tua Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho i tuna in ong tonpihna pen tapidaw nuntakna sungah hih nu gil sung pana i suah tak ciangin ah, ci ni, nu in ah pen bel nawi ong pia in ah, zan in ah ong kem in ah, sun in ong kem in ah, i din theih nadingin aman ah ong panta in ah, lam i pai theih nading aman a khut tawh maw, a khut tawh eite ong makai in ah, lam ong paipih in ah, tua khit ciang ei le ei i tai theih hun tak ciangin zong a gal panin ong en in ah, ong huai tawntung a, nisim in ah ei i kum tawh kituak in ah i an nek dan dingte pen i nute in ong makaih to in ah, an limtaka i nek theih dong. Bang dong i nute in ah ong tonpih hiam cih leh, a nuntakna uh leitungah a bei ni dong ci ni, a teek a guai dong, ahih kei leh ei i teek i guai dong maw, i nute in i gei-ah pen ong ompih tawntung a, thu ong hilh tawntung a, ong makaih tawntung i nute. Tua bangmah in ah ei kha lamah pen bel Jesu Gumpa Honpa i san khit tak ciangin ah eite Khazih sungah a suak thakte i hi a, i suah thak, i suah khit tak ciangin ah pawlkhat ten, aw, kei bel piangthak khin ta ing ei maw, ka kha bel vantung gam tung in ci ei, ci-in tua tawh amau lungkim mahmah ziau hi maw. Ahi hangin Topa Jesu i ong gupkhiatna thu pen ahih leh, Johan a lian 10 a neu 10 sungah a gen mah bangin, aman a tuute nuntakna bek a ngah ding hi lo in ah, a kicing nuntakna pia dingin ah hih leitungah amah ong pai hi a cih mah bang, amah ong piak nuntakna pen i sih khit tak ciang bekin ah vanah nuam a sa dingte hi loin, leitung i nuntakna sungah zong vangam malep a nopsakna, cidamna tawh amah i daihna thupha teng tawh a minthan nadinga eite tungah hamphatna khempeuh ong pia dinga Topa Jesu ong gupkhiatna ahi hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua tak ciangin tua i hamphatna khempeuh i ngah theih nadingin ah maw, leitung neih le lam ahi zong, sum le pai zong, cidamna ahi zongin ah, Topa in ah nang adingin ah ong gelsaksa-te ngah theih nadingin ahih leh bang i hih kul hiam cih leh, amah tawh i kithuah kul ahi hi. Amah tawh i kithuah theih nadingin tua bang ahih leh Topa Jesu pen ong sih khit ciang vanah ong kahsak hi, ong kahsan hi mawk lo maw ci ding hi ve maw. Tua leh kua tawh kithuah ding? Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, Johan a lian 14 sungah maw, bang gen hiam cih leh, amah in ah ong nusia lo ding, tagah bangin ong nusia lo ding. In Pa kiangah Pa tawh kikum dingin ah, aman ong huh dingin ah, Huhpa Kha Siangtho pen hih leitungah ong paisak ding ci-in ah aman kamciam ong na pia ahi hi. Tua Huhpa Kha Siangtho pen ong pai tak ciangin maw, tua Kha Siangtho in ah pen bel ong hilhsa thute, ong pattah thute, Pasian kammal mate i tel theih nadingin ah aman ong hilh ding a, ciapteh theihna zong ong pia ding hi ci. Daihna kong nusia hi ci. Halleluiah. Tua hi in ah tua daihna ong nusia tua Kha Siangtho pen ei tawh omkhawm tawntung ding a ong paisak ding a cih mah bangin tua Kha Siangtho in eite ong ompih a, nisimin ah koi banga nungta ding, koi bangin kalsuan ding, koi bangin ah Pasian tawh kizom ding a cih pen en i theih loh hang, i nu in ah i neu lai in ah i an nek dan ding i theih loh lai, an hih banga ne ding hi ci ei. Mate, na taklam zang ding hi ci ei. An a nek ciang gingsak lo ding hi ci ei. Mate, dong a amau a teisei a ong hilh maw. Tua mah bangin ah Kha Siang Siamah na mic on kiko, sorry. In i nute na i an nek zia ding, i lup zia, i thawh zia ding, i zia ding teng i neu ah ong pan ta in. Tua bangmah in Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho in ah hih leitungah Topa Jesu van a kah khit tak ciangin ni 40 khit maw. Tun mai nipi hi leh Pentecost Sunday ong hi maw. Mai nipi hi leh tua Pentecost ni in ah Kha Siangtho hih leitungah ong buai in ah Kha Siangtho in ah tua a kipan ong ompih a. Halleluiah. A pom kha, a sang khate a dingin ah hamphatna kinei ahi hi. Bang hiam cih leh tagah kisuak nawn lo hi. Nu tawh dena gen kil ko bang ka pa pen ka neu an ong nusian ka nu tawh ko meigong in ah ka khankhiat uh hang, zawng in ka hih uh hang in ah ka zawnna uh le ka meigonna uh pen tam thei kha lo hi uh. Bang hang nu tawh ka hih uh tak ciangin ah mi tampi takte in ah pa tawh a meigon uh tak ciangin ah meigongte ta ahih ciangin a hilh ding, a pantah ding nu om lo ahih tak ciang tavai uh in ah maw. Ahi zongin ah a tamzaw tavai ci ziang ni maw. In mi khempeuh ahi lo. A hiang ko nu a ci i manphatna ahi pen ahi leh nu in tate pen limtakin ah ong kem ong pantah a teisei a kipan maw. Aman ong tonpih ong pantahna in mi ong cingsak a, ei lam panin ah i pil i siam loh a tuam hi ven cin i nute in ah amau i hih theih zah itna tawh deihsakna tawh amau ong pantah. Tua bangmah in ah Kha Siangtho pen i neih khak ahih leh, i pom khak ahih leh, tua Kha Siangtho in ah pen bel i tapidaw nuntakna sungah i kha bek ong gum lo ahi Topa Jesu in ah i nuntakna zong ong gumkhia ahi i Topa Jesu in ah gualzawhna leitungah a zo gualzo mite dingah ong koihna pen letui in ah eite a ngah thei dingte i hi hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah tua Pasian kihtakna a cihna pen koi pana pilna kipatna a cih Pasian in phat in ah, Pasian in ah pakta in ah, Pasian in a phat tua numei maw, tua a phat tak ci in ah a zah a ciapteh tua numei i nuntakna pen Topa Kha Siangtho in ah dena Isaiah sungah i sim mah bangin tua bawngte pen guam sungah pai tak ciangin zong aman makaih in maw, tonpih Kha Siangtho in maw. Tua bangmah in ah a mual a guam ah i pai zongin ah i tuk loh nadingin ah, i lamkhelh loh nadingin ah, i bilzakna ahi zong, kalsuanna ahi zong, Pasian tawh kizopna ahi zong, thu khentel theihna maw, khentel theihna ahi zong, tua letsong tuamtuamte pen Kha Siangtho kiang pana ong, Kha Siangtho i pomna panin, Kha Siangtho makaihna panin a kingah toto. I nu i ong pattahna, ong ompihna in ah zaitak in ah thu tampi tak pen i nuntakna kipom kha in ah, tua tawh kikhangkhia in ah, ni khat ni tak ciang nupi nu ding i suahkik tak ciang i nu ong pattah dan mah i tate en pantah. Tua bangmah Kha Siangtho i neih a, Kha Siangtho i pom ahihna le Kha Siangtho i letsongte i, Kha Siangtho i gahte i om, thupha pen ei tung panin ah i nuntakna sang bek hi lo in ah ei tung panin ah mite in zong hamphat lawh dingin Topa ong piak ahi hi. Topan minthanna tang ta hen. Ahi tak ciangin ah tua nam nihna gen hi, a nam thumna le a tawpna pen Korin masa a lian 12 sungah maw, Kha Siangtho i letsongte om in ah. A lian 12 sungah Kha Siangtho i letsongte a na om hi a, tua in ah tua letsongte lakah a vekin bel sim dandan nawn kei ni in ah maw. Ahi zongin ah a tomno khat ah bang gen nuam, bang pen gen nuam ka hiam cih leh, Kawl lai panin ah ong gen mai ning in ah maw. I numei nuntakna le nupite nuntakna i thupi zia pen tuni in ah i tate i patta, i ke i nuten ei ong patta a mi i pianna tua tawh kizui in Topa Kha Siangtho i ong makaihnate pen tuni in ah a thak in ah lungngai kik in ah Topa i Kha Siangtho in ah eite tungah bangteng maw thupha ong pia a, sawlsawh tak en kha kai in bang hamphatna nei i hiam? Tua lakah eite in ah bangteng lunggulh ding a bangteng deih thei ding i hiam maw? In Kha Siangtho hong piak siamnate cin ei zo lai a bel maw, Kha Siangtho i letsongte cin i maw, Kha Siangtho letsongte pen mi kim a ding in ah Topa Pasian in ah i ngah theih ding in ah, i deih theih ding in ah, hih Paul in ah bang na gen hiam cih leh hih Kha Siangtho i letsongte pen theih lo in ah, Kha Siangtho i hong piak siamnate pen theih lo in ah na om ding uh hi sa thei keng maw? In ah nidang tawh eite kibang nawn lo a, nidang a ci le sa tawh leitung mite hi nawn lo a, Pasian i Khazih hangin ah Pasian ta i suah khit ciang hamphatnate pen ahih leh i ngah theih nadingin kong deihsak hi a cihna hi Kha Siangtho siamna, ei pau in bel siamna ci pen Kha Siangtho letsongte maw? Tuate pen Topa minthan nadingah ong pia hi a maw? In a lian a neu 8 sungah Kha Siangtho in mi khat tungah thuthuk pilna hong guan a maw, thuthuk pilna maw? Tua Kha Siangtho mah in a dang khat tungah thugen siamna hong guan hi. A dang khat tungah upna hong guan a, a dang khat tungah cina damsak theihna hong guan hi. A dang khat tungah na lamdang bawl theihna, a dang khat tungah Pasian thu hilh ding siamna, a dang khat tungah Kha Siangtho piak siamna ahih leh ahi lo maw? In khen theihna ding siamna, a dang khat tungah pau lamdang pau theihna, a dang khat tungah tua pau lamdang tuamtuam paunate a khiatna gen theih kikna, gen theih kikna maw? Tua siamna tuamtuamte pen Topa Kha Siangtho in ah mi khat bek tungah a vek a zong pia thei a, ahi zongin ah amau hoihsak bangin ah, Topa in hoihsak bangin a piak ahi hi ci maw? In tua lakah a masa pen in ah i sim ahi, mi khat tungah thuthuk pilna hong guan a maw? Aman bel hong guan e, a yang eite in ah letui i ngah theih nadingin ah Paunak a lian 1 neu 7 sungah a gen mah bangin Topa kihtakna in pilna kipatna hi a maw? Tua pilna thuak, pilna thukpi hong guatna pen ei tungah i ngah pen koi pana, koi banga ngah thei i hiam cih leh Topa Kha Siangtho pilna hong pia in, Mangpau in le wisdom maw, wisdom le knowledge hong pia in, ci thu ngen thei ci ni maw? Ahi zongin ah tua Topa, tua bangin i nget siam kei le zong maw? Hih tengah Kha Siangtho letsongte pen i nget siam kei le zong, i nget dan i theih kei le zong, Topa kihtakna, Topa zahtakna tawh i om nak leh, amen, Topa kihtakin, zahtakin i om nak leh, amah tawh kizopna nuam kisa a, amah tawh kizopna nuam i sak tak ciangin Topa aw kiza pah hi. Topa aw za i hih tak ciangin ah nisim i nuntak zia dingte aman hong hilh kitel a, amen. In tua in ah bang hiam cih leh Topa aw za in ah Topa tawh kithuah i hih tak ciangin ah aman i lampite aman hong van hi a, tuucingpa in nung i zuih nuntakna sungah eite hong tonpihna hong kilang a, tua in ah i nuntakna sungah natna, sihna, dahna, haksatnate tuak lo ding ci lo, guam sungah pai lo ding ci lo, guam sung tung kei nute ci lo, guam ah ke na ke kei nute hong ci lo hi. Ahi hang ama ompihna le a molhtum le a ciangkhut in eite pen hong tonpihna le hong hotkhiatnate i ngah tawntung ding bek tham lo in ah, ama i pilna ahi, amah tawh kithuah i hih tak ciangin ah khentel theihna ci ni maw? Hih bangin pau ding maw? Hih bangin gamta ding maw? Ka tate hih bang makaih ding maw? Ka innkuan sung hih bangin ah ken hopih ding maw? Tonpih ding maw? Aw, numei i hih ciangah i pasal om in, i pasal beh ei beh hong hi ta. I pasal i u le naute, i pasal in a it, a nu le pa amau it, ei a dingah bel bangmah kisai lo maw? Ahi hangin ah bangci it theih ding amah, I pasal tawh bangci pumkhat suak thei ding cih leh, ei khuak le ei ngaihsut in zo lo hi. A diakdiak ei numeite bang hi leh, i pasal lamte in ah ei khamtung i zia khat pen mo a cih khawng, mate, ki-it masa lo ci ni maw. Ahi zongin ah tua mo in i it theih nadingin ah tua hi Kha Siangtho i siamna hong piakte i ngah nak leh, amen, tua in ah i sungah pen ahih leh khentel theihna le pilna hong guan, Pasian tawh i kizopna hangin ah tua pilnate ngah i hih tak ciang guam sungah maw, kuam sungah i pai kha ahi zongin ah maw, i haksatna gentheihna tawh i om zongin ah tua sung panin Topa Kha Siangtho in ah khentel theihna hong pia a, tua khentel theihna in ahih leh, aw, hih pen in koi bangin mite tungah thuk kik ding, mate, bangci pau kik ding, tua leh bangci makaih ding, tua kei leh i tate bang, dena ka cih naupang thum tawh ka om ciangah bangci pattah mawk ding ka cih tak ciang ken pattah thei lo ding. Ahi hang amau zia pen bang kisam hiam cih thu ka nget ciang Kha Siangtho hong hilh e maw. Amen. In, tua tak ciangin Topa tawh kizom in i hih nak leh, amah kihta in i om nak leh, amah i thu hong piak teng khempeuh a kammal ah hih tengah Lai Siangtho ah hong a thu piak teng en mang nuam pah e maw, zui nuam pah. Bek tham lo in ah, zui bek mang bek hi lo in ah, thei tektek nuam, tel tektek nuam i hih tak ciangah amah i khephung ah ei pen tu nuam ta e maw. Amah tawh kizom nuam e. Amah tawh kizom bek tham lo in ah, aw, amah i aw en zak ding lunggulh ta e, na dang khempeuh sangin ah. Ahih ciangin amah tawh i kizopna panin ah amah awte za, amah pilnate ei tung hong tuam a, tua tawh nisim eite kalsuan thei in ah, tua bang i nuntakna i pai tak ciangin ah Topa mai le mite mai ah pah phatna, zahtaknate i ngah theihna pen ahih leh Kha Siangtho i pomna le Kha Siangtho i hong makaihna hang ahi hi. Tua hi tak ciangin tu zingsang hun tomno sung khat ah Topa i mai ah eite bang hangin ah phattak kingah a, bang hangin pahtawitak kingah hiam cih tak ciangin ah a tawpna ah bang gen nuam cih leh Topa kihtak zahtakna, tua numei in ah Pasian i Kha Siangtho i makaihna bangah a nungta numei khat i, nupi khat i nuntakna, nu khat i dinmun pen ahih leh phat loin kiom thei lo a, pahtak ngah loin kiom thei lo bek tham lo in ah a gahte kimu in a tate a suan le khak dongin ah amaute Pasian i Kha Siangtho makaihna nuai a nuntakna uh ah picing takin ah tate tute khangah thupha a ngahna thu eite khat ciat a dingin ah a pom thei dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua teng gen, a tawmin tua teng gen phot ni maw. Minute 20 sung khawng. Tua hi in ah, ahi zongin ah tun kei lam panin ah hun tawmno khat hong nuam in ah maw, in makaite tungah zong hong ngen nuam ing. In tua tawh kisai ahih leh, tate tawh kisai ahi zong, i dinmun a ding ahi zong, thungetna ding ahi zong, na pulak nop uh, dot nop ahi zong a om pak leh maw, kam khat kam nih tua khat paito pak ni aw. Hi na, tua siamah nu i hong gen pen, tua thugen tawh kisai mite, ama thugen tawh kisai zong, tua ciang i nute it dan ahi zong mite, ama kiangah tua i thangah dandan pulak ding mite, tua ciangah tua ci zaw ding tak ei siamah na thugen cih khawng mite, huiphan nop nai nei le zong gen ding ama kiangah maw, tua gen hi ei, gen ziahziah vo. Kei bang bel a veka hoihsa zong thupi sa mahmah ing maw. Lai Siangtho, Amen. Lai Siangtho tawh kituak mahmah maw, siamah nu i thugente pen. Taten zong nute it ding, nuten zong tate it ding na tampi taka ang kigawm ang gen tua ahih manin ah kei tua teng ka lungdam mahmah ei. Amen. Kei lam pan zong tha ngah mahmah, tha ngah mahmah khin in tua bek lo a kei dinmun mahmah zong ei maw. Nute tawh om lai khawng a nu thu ni mel lo maw. Ut dandan ei ut peuhpeuh khawng a semsem pawl hi in, mundang gamdang ah i tun ciang a nu itna khawng kithei panpan in maw. Tua nu itna i thei, nu itna i thei tak ciang a, aw, i nu a heh ding khawng kilau ngawp cih dan e maw. Kilau mahmah in ei hang khawng a, a khitui khawng a luan khak ding cih khawng ka lungsim sungah hong phawng mahmah. Tua dan i hi ta cianga, mundang gamdang i tun cianga nu itna a thei pan khawng a om kitam khat tuak peuhmah maw taw. Ai cianga,